Me siento más o menos mal. Quiero dar un saludo para Eric Chin, algo así. Perdón. Me puso que hiciera un video tosiendo. Y ahí está. No sé si escuchó. Tengo sueño. Bueno, y es para mí. Y no es por ofender lo que dije. Yo también me siento mal, pero no me rindo. Y no me ando quejando, solo es un video para que Eric sepa que estoy mala. Un video tosiendo, ¿verdad? Y miren, me salió algo aquí en la frente. Eso no es... Ahí está. No sé si lo logran ver. Bueno, los quiero. Mía, saludos y Jackie.